خرجت من بورتو فيلو، جيت هنايا من باش نطلع الاكري الامازوناس. الطريق راهي مقطوعة، كانت هنا واحد الواد صغير، هيا ماشي خادمينها غاية ولا مش عارف. طريق شابه كي راكم تشوفوا فيها. من بعد لهيها كاين واحد الخدمة راهي معوجة كاع. دروك انا مش عارف غادي نبات هنا، عندي راني مريزيرفي، راني داير كلشي. والله العظيم انا تبالي نبات هنا صايم علي، رانا ب l'auto تما. le monde كاع راهي قارع، راهي واحد la chaîne تاع الواطه ما تامنوش عقلكم، راهي ملهيها، راهي مطايحه كاع. داك نقلب الكاميرا نوريكم كيفاش راهي دايرة. ايه شو باغي نقول لكم، اليوم راني رايح فورتاليزا دو ابانو، فورتاليزا دو ابانو، parce que la rua راهي الطريق راهي مقطوعة باش نروحو ريو برانكو. ايا دورناها، رانا جايين هنايا لفورتاليزا، راهي في la frontière تاع بوليفيا مع البرازيل. كاين واحد la praia يقولوا له الشاطئ في الريو، رانا قريب نوصلوا له. parce que هنا la piste رانا تمشينا 28 كيلومتر، 27 28 كيلومتر من BR 364. تما هنا غادي كي نوصلوا غادي نوريكم الريو، نشوفوا l'autre côté بوليفيا. parce que هنايا يجوها يبحروا فيها، يكون lugar touristique وكاع، فيها اوتيل فيها. تما رانا هنا bem-vindo، رانا je crois رانا وصلنا، oui bien sûr حاجة قليله. Aqui à direita, Fortaleza do Abano. Tem outra, isso não, isso para a volta aqui acho. Nice. ها كاين ديور تاع لوح، كاين ناس ساكنين هنا، ساري ياسينة، ناس ساكنين في الغابة وحدهم، ساكنين في الغابة. ها ديار تاع لوح اللي بين دي سي وتروكا. ديار شابين هو الجواري. Pousada. Pero não tem nada, está fechado. Galinha, ei, غادي دجاج galinha. هذا terreno para يبيع هذا ما راهم. او pedras تي حجر كبار وكاع دايرينهم. هنا ناس ساكنين وحدهم هنايا في رانا في الامازون، هنا في الامازون ساكنين ناس ساكنين parce que كاين خدمة. اما انا كاين ساكن هنا، كاين pedra هي هنا داك من بعد تشوفوها هنايا. كاين هادي هنا فورتاليزا دو ابانيو، مش عارف ريجا ومش عارف شنو هذا ديار تاع لوح زينوس. رانا دايرين ويز هما مو رانا وصلنا، رانا وصلنا directo vende malas. Ali tem aqui como jardim já escola. Esta escola. عندهم نيكولا هنا وكاع خليهم فيهم زعما directo. Temos essa restaurante aqui. Temos gelo. عندنا الثلج ال glaço، عندنا glaço temos gelo. هنا كاع ساكنين ديار تاع لوح، ساكنين هنا في الامازون parce que هنا حدا الريو، الريو la frontière لما بين البرازيل وبوليفيا. كاع ساكنين هنا. هاي الحاجة خير، الحاجة راهي ملهيها، قلنا لها مسا الخير. Padaria، هاي la padaria، تي padaria هنا كوشة. Polícia Civil, Pousada Chico Reis, Chico Reis. Pousada Rio Negro. Ah, tem muita pousadas aqui. Pero todos pedras, ah. Ah, espera. Ah, direct. Direct. كاين هنا les pousadas اللي هي ال hostel، اللي هي اوتيل يعني هنا، بصح كاع باللوح. هذه هنا normalement تيمو. Oi, amigo, boa tarde. Essa de rua de praia aqui? É, vai pra praça. Ah, na praça, direto? É. E a praia, Obrigado. Onde que é? Na praia. A praia, o rio tá cheio. Não, Ah, está cheio. Aí nós vamos para passear. Vai pra ali, ó. Tá bom, obrigado, amigo. قال لك سقسينا على la plage، قالنا البحر راه، قلنا الواد راه حامل، الواد راه طالع بزاف، راه معمر، ما كانش رايح. حنا رانا جايين غير نشوفوا البلاصه هذه وصاي، هذا ما كان. Parce que حنا عندنا، parce que كي قلت لكم الطريق راهي مبلعه، ما قدناش نزيدو نقعدوا في ال pousada اللي قلنا نقطعوا 27 كيلومتر باش نجو هنايا نحوسوا au moins. لا بغا الواد راه معمر، نشوفوا الواد ونعاودوا نولوا، هذا ما كان، ماشي مشكل. هما جوارين هنا وكاع، lanchonete، ristorante والدينا، هذا بيع كوكاكولا، حانوت، pousada Renascer. Rio، opa، وصلنا finalmente، وصلنا للريو. Aqui pode parar. Isso, tentar ficar. Aham. Vamos. Isso, já. Você pode estacionamento aqui ou não? Estaciona aqui para não ficar mais falta de pouco, não mais. Sair da curva. Por que você não fica aqui? Amor, eu vou sair da curva aqui. Não tem nunca pessoa vem aqui, somente aqui é que entra. Vai. Isso para mais um. No meio da floresta amazônica. Aqui continua o rio. Tem mais. Fresquinho. Claro. Ah, tem outro carro. Tchim, tchim, tchim. Tem bastante fazenda pra cá, viu? Sim, porque ele faz árvores isso. Ele vende isso diz madeira. Esse para madeira de para vender. Aqui tá a mata, né? E Sim. aqui já tá o plantio. Sim, porque ele para vender aqui. Sim. Aqui ele já tirou as plantas, as árvores nativas. Ele faz para ganho dele. Todos carros ele passou. Que ele fala carro ele passeia, somente caminhões. Ah, tem ônibus lá. Entra direto. Sim. Somente caminhões. É, todas as comidas ficam aqui. Vai direto. Ah, todos os carros. Porque hijo de puta dele, ele fala com ele está livre para a gente for. Ele não fala com nós. Esse é um ônibus. Ah, muito. Ah, ônibus para volta. Fica tudo. Ah, todos os carros passeiam. Ah, aqui tem um carro aqui embaixo. Ficar aqui no lado de. Essa de empresa. Ele fica caralho aqui. Espera, espera, espera. Esse é de Acre. São Paulo. Acho que tá passando. Hã? Esse porque ele pode entrar lá para nós. Não, porque não cabe o carro. Esse é o mesmo rapaz. Você lembra dele? Lembra? Ah, espera. Senhora, bom dia. Bom dia. Tá passando não, tá? Não tá passando? Não, Nos avisaram lá no hotel que tava passando. não tá passando. Tá passando é nada. Tá passando moto empurrando ali, Ah, tá? tá. E Faça o seguinte, tem previsão? Não. não há previsão. Talvez o desvio aqui, lá pra sexta-feira, tem um desvio aí do lado. Porque eles vão começar a mexer hoje ainda. A estrada tá daquele jeito ali, mas ela tá oca embaixo. Ah, O que eu passar já, ali eu em cima já vi cai. o dia que dia Tá? 18 começou a cair, né? Uhum. A senhora passa do ônibus e faça um retornozinho ali na frente, porque esse ônibus vai manobrar pra voltar por aqui, tá? Tá. Na frente do ônibus tem um lugarzinho que dá de fazer o retorno, Tá bom. tá bom? Obrigada. Só sexta-feira vai liberar. Nossa, está, ele falou hoje tem caminhão, ele passeou. Tem caminhão passeou hoje. Não sei, amor, ele Não, falou fica aqui, nós não tá parada dele, fica mais tempo aqui depois. Que volta, fica aqui, fica aqui. Não, volta, não volta. Tem caminhão, tem gente que faz caminhão bate longe. Tem caminhão. Ah, você não entra aqui, entra, passa. Vai, volta, volta, volta. Entra lá, entra. Cuida. Entra. Vai mais lá embaixo. É isso. Mais lá embaixo. Ele vai mais lá. Amor, vai, vamos... Espera. Amor, sim, espera. Deixa eu falar com você. Fala. Vamos falar pra ele que a gente vai esperar até sexta. Não esperar sexta-feira, não. Não, eu sei. Fica aqui, tranquilo. Fica aqui. Não. Tem caminhão passeio hoje. Tá. Vamos esperar. Amor, eles não fizeram, eles nem fizeram o desvio ainda. Não, ficar aqui, nós vamos ficar aqui até passeio. E volta de onde? Para voltar a casa, não voltar para ficar. Se não acreditar, é uma porcaria. Ainda não, é claro, eu lembro. Desde domingo aqui, Eu vi, eu lembro. Antes de ontem perdi a chance de passar à noite, perdi a chance de passar ontem à noite mesmo. Você também veio ontem aqui? Tive aqui ontem aqui, aí fiquei até 6 horas e os caras botaram, foi 2 carros da polícia. Tá, não passa. Aquele pessoal ele fala para caminho passar. Passou carro pequeno, passou caminhão, passou tudo. Nós vamos O negócio é que eu não tinha mandado mensagem pro meu pessoal, aí eu fui lá pra peixaria de novo, ali, 40 quilômetros. Nós vamos ficar esperando a hora que... حتى اليوم باش فتنا، حتى اليوم باش فتنا ال ponto مازال ما خدموش، تما راهي مبلعينها، تما غير حنا فتنا emergência. Cabeça com nada, não esquento, não me preocupo. E minha pressão tem que controlar, porque aquela pressão ali é de uma leitura anterior, não é de agora. Sim. Sabe? Ali eu cliquei e achei uma alta e registrei. Não é a minha agora. Sim. Entendeu? Porque a minha deve estar 12, sei lá. Mas eu registrei uma 16, quase 17. Claro. E o cara não entende meu aparelho. Entendeu? Eu não vou descantar minha cabeça com nada. Já jurei pra mim. Não, é para mim, você sabe. Na média, eu já passei muita raiva. Falta de dinheiro, trabalho, filho doente, família doente. 5 anos longe da minha família, sozinha em Rondônia, sem ter ninguém. Não, pra mim, eu já cumpri minha missão de raiva, de passar trabalho. E eu só quero estar tranquila, feliz. Tô assim, tô bem comigo, com o resto do mundo, tá bom. Não tô, eu vou procurar outro caminho, sabe? Isso é assim. Então vamos cantar. Sempre tem uma solução. Porque você vê, eu comecei ontem à noite, eu pensei assim, peraí, eu tenho um laudo médico que eu Rio Branco. A 1,6 km. Na rotunda, vir na segunda saída para Via Chico Mendes. Amigos, esta finalmente está aquí en Río Branco, Amazonas. Esa la capitale تاع اكري. وصلنا دروك parce que قلت لكم من قبل الفيديو، كنت في روندونيا، الطريق كانت مبلعه، جاب ربي ça fait 3 jours باش فتنا وصلنا هنايا. Ça fait كي وصلت هنا في الامازون عندهم بزاف ماكله típica، عندهم les jus. هذا suco cupuaçu، عن شربت من بالحليب، خلطوه مع الحليب، عندها un autre sabor، عندها goût واحد اخر، ومع الماء عنده goût واحد اخر. انا سييت الاولى كي كنت في روندونيا شربته بالحليب، mistura مخلط بالحليب شباب، بصح كي تشوفه هنا جاي nature و naturel ومن بعد يخلطوه مع الماء مليح على تاع الحليب، parce que انا ما نعرفش، انا جاي كما نقولوا حنا من l'Afrique خاطينا هادو، parce que هنا رانا في الامازون عندهم les fruits، عندهم بزاف، تما رانا نتيستو في les fruits تاعهم. عجبني بزاف. هذا مخلط مع الماء يجي كيما هاك la couleur تاعه، من بعد كي يكون بالحليب يجي كله كاع ابيض، بصح ال goût يتبدل. هذا عجبني، جاي مليح. راني حاكمها ال frente rio، تسمى هنا ال mercado، هذا mercado velho، كما نقولوا حنا ال marché القديم تاعهم هنا عنده plus قرن ولا فايت. هنا في ال frente rio، l'autre côté كاين la cité مقطوعة على زوج، بصح هنا كاين ال centro اللي هي المدينة القديمة، ال mercado القديم. انا بين ناكلو ال peixe اللي هو ال poisson تاع ريو، الحوت تاع ريو يخدموه غاية. من بعد داك ندير les photos ياه بناكلو الماكلة تاع امازوناس. من بعد غادي بالك نروح حتى la frontière تاع بوليفيا، parce que كاينه تما كاينه تاني ال cité بين نحن نزورها، بالك نعاود ندخل الامازوناس ال estado امازونياس también، ومن بعد نشوف بان نعاود نولو حتى l'intérieur تاع برازيل، parce que على بالك مع الطريق كانت مقطوعة مع بزاف، والطريق طويلة، الطريق طويلة بزاف، parce que من بورتو فيلو حتى لهنا la capitale تاع اكري كاين 450 كيلومتر، 450 كيلومتر. تما كي جينا في la frontière تاع روندونيا مع اكري الطريق انقطعت، parce que كاين واد صغير، دار واحد les fissures وطيح واحد le buraco كبير وواحد صغير. تما كي جاو ال PRF اللي هي عندهم هنا ال PRF اللي هي شرطة ال fédération تاع الشرطة الفيدرالية تاع الطرقات، اللي قال لك ما تنجموش، قال لك négatif ما تنجموش تفوتوا، اللي قد قارعوا. عاودنا ولينا 60 كيلومتر قعدنا فيها en hôtel، ça fait 2 jours وحنا قاعدين تما. ومن بعد النهار الثالث ديسيديت باش ندخل، parce que ما عنديش اختيار واحد اخر، يا اما ندخل يا اما نعاود نولي، وما قضيت والو. المهم كيما يقولوا طلبت ربي قلت بالك يخلونا نفوتوا، بالك parce que كاين واحد déviation صغير كيما هكا نجمو نفوتوا، parce que هما هنايا يخافوا بزاف على المواطن، ماشي كيما حنا قال لي راهي محلولة يا صدم، حنا ما نخافوش، حنا جايين شوية براهيش، حنا normal، محلولة ولا ماشي محلولة، ولا كاين شوية غير تبقى تفوت هكا تنجم dévier foncer وتفوت normal. هنا non ما يخلوكش، هنا تما حتى باهيه بالصوالح من حتى هضرنا عندك باش خلاونا فتنا من تما كاين، parce que ما تنجمش تفوت. صافي اليوم النهار الثالث راني وصلت هنايا، رانا وصلنا، رانا الحمد لله ما كان والو. مع ال suco عجبني بزاف، ال suco هو بالبرتغاليه، jus شباب بزاف. من بعد نفطر، من بعد غادي نزيد ندير لكم، نوريكم، ريو برانكو la capitale تاع اكري، centro، les monuments تاعها كيفاش مشهورة، باش مشهورة. وانا عجبتني بزاف على روندونيا، على la capitale تاع روندونيا، parce que بورتو فيلو، صراحة هنا عجبتني، parce que le premier jour عجبتني بزاف، parce que فيها بنايات اوروبية، فيها بناية، فيها ال centro قديم كيما هنا. هذه من حدايا وروح كاع كاين تما كانت port هنايا، وكانوا يروحوا حتى l'océan منا à l'époque، parce que كان النهر طالع بزاف، وراه طالع دروك تاني، parce que يجي هذا النهر يجي من بيرو ويجي من بوليفيا، يتلاقوا ويدخلوا البرازيل. في الامازون ويروحوا حتى للمحيط. المهم غادي نخليكم دروك ومن بعد العشية نزيد ندير لكم نعرفكم بالمدينة هنا بالامازوناس تاع البرازيل، كيفاش comida típica cultura كاع. نشوفكم من بعد ان شاء الله. دروك راني في ال pont، هذا pont هنايا يتمشاو عليه غير بكرعيهم برجليهم plutôt، جاي شباب جاي مديكوري، وعندهم في هي اللي يقطع la ciudad بعد يجي هنايا لل centro. هنايا ال centro كيما قلت لكم، هنايا كاين هذاك هو ال centro، الديور القدم من هيها هو ال centro، وكاين ال mercado خرج direct في ال mercado. كي دخلت فطرت تما كينا parce que كي رحت نخلص هذاك اللي فطرت فيها كاين اسم تاع وحده عربية اسمها نازيره. من بعد سقسيتها قلت لها هذه اللي عربي، قالت لي واه، قالت لي عربية، قالت لي بصح عندها فايت قرن، قالت لي كبيرة في l'âge، قالت لي وراهي كاريه الحانوت، عندها اولادها، عندها اولاد اولادها، عندها كل شيء. باش تعرف بلي هنايا العرب كاينين في البرازيل اوف من اكثر من قرن. هنايا هذاك ال pont اللي هنا ثاني جاي تاع حديد، ها راه وينه جاي métal، يفوت الواطا، يفوت الناس اللي تمشى، يفوت كل شيء. ولهيها كاين bandeira، ال bandeira تاع estado اللي كيما نقول حنا العلام تاع الولاية، جاي كبير. راني رايح حتى تما كاينه، وتما كاينه كاين ديور قدم كي شغل ال centro تاني، parce que à l'époque كي جاو هنايا بناو هنا ال mercado كيما راكم تشوفوا فيه تما كاينه، وبناو ديور parce que les pescadores كيما نقولوا حنا les pêcheurs et tout، والناس سكنت تاني parce que هنا ال centro. و l'autre côté اللي راهم دايرين فيه bandeira راني رايح لها parce que راني نتمشى مع هذا ال pont جاي تاع لوح بصح حديد من الفوق دايرين اللوح، ولهيها هذا كاين بابور ها ولا هنايا parce que يروح مع يديك كيما نقولوا حنا ال touristes وكاع، parce que دروك ما ينجمش يديهم parce que راه sube كيما نقولوا حنا الواد راه طالع، ما ينجموش باش يديروا تما راه ها ولا راك تشوف كيف راه جاي، parce que هذا ال río يجي من الجبال تاع البيرو وتاع بوليفيا ويقطع البرازيل ويروح حتى للمحيط. ها ولا باش تعرف منه يفوت على اكري، ومن بعد راني اكري هي اخر ولاية حدوديه مع بوليفيا والبيرو. تما راني بعيد على littoral 5000 كيلومتر، 5000 كيلومتر على littoral كيما نقولوا حنا. باش نحسبوا منا حتى الفورتاليزا راهي 5000 كيلومتر، لو كان نحسبوا منا ريو دي جانيرو راهي 4000 et quelques، راهي 4000 كيلومتر. تما رانا هنا مازال باش نزيد نتمشى حتى وين تكمل الطريق، نجم حتى لعند وين تكمل الطريق التالية كاع راهي 670 كيلومتر منا من ريو برانكو اللي هي العاصمة تاع ولاية تاع اكري. المهم دروك راني رايح ال bandeira، من بعد نكمل لكم فيها تما.